Uwi u bru wa da muai bha da ya u da ka kari ha ka platform number 1 ka Meerut Cantonment Railway Station ka jylla Uttar Pradesh, iwa da pynteng ya kiwa bun ki bru. Ini da jia hei miet ka 1 tarik uni u bnai, wei da por leh i video yong ini wa jia. Ka khubor wa tikna da ong wa uni u bru da wan u da ka kari Alto, wei da ya u ka ha ka platform hajan ka rel, wei da tara u leh ya ki kattu katni ki ben. Neiliang ki paidbah da tia kiwa pynsangeh ya ka kari, wei da sai ki o napoh chwa u e kti ya o ha ki pulit ka railway. Uni u bru da kamwa i pyrtuit u toh u Sandip, wei o toh u chipai uwa na Baghpat, wei ka kari u toh kawa em number ka jylla Jharkhand, wei ym em wa mynsoo ha ini i jia.